Snorri, erfið leikur einnig kvöld svona frá þínu sjónarhorni? Við komum með svolítið meiri svona gleði og inn í þetta í byrjun og erum tilbúnir í þetta og ég held að þeir eru að vera kannski ekki alveg á sama tilbúin í uppbytunum við sko, þannig að já, þetta endar á að þeir fá veist, opna þrista fyrir Jeb Ivy og hann er að fara að setja þá niður oft sko. Ef ég er búin að reyna snjöryggingum vel svona í fjórða þið svona sígur á þetta svona á setni lutanum í ykkur sem að spila frábælega allan leikinn. Hvað var spurningin? Sígur á þetta ja, sígur á, svona ykkar leik, hvað gerist þannig undir lukinn? Ég veit ekki, það er svona kannski við erum að fara svolítið út úr í sem búin að virka fyrir okkur fyrir partarleiknum og seinni partinn förum við svolítið að reyna bjargu skilur fara í bara enna, dreig á vellinum og taka bara einn leikmaður sem að er held ég ekki leiðin fyrir okkur til að vinna allavega hana. Góð fyrirheit, þráttur að hafa tapað svo sem, er það ekki réttum? Jú, þetta var klárlega skriða eftir síðasta leik, klárlega skriða upp og ég, þetta er frábært lið, þannig að ég held að þetta byggja upp á og við myrjum mæta ennþá betri í næsta leik. Takk fyrir.